¿Están dispuestos a recibir la palabra del Señor? Seid ihr bereit, das Wort zu empfangen? Amén, eso es importante. Amen, das ist wichtig. Para los que no vinieron la semana pasada, Für die, die letzte Woche nicht gekommen sind, el tema de hoy es una continuación del domingo pasado. das Thema von heute ist eine Weiterführung vom letzten Thema. Estamos con el tema de la guerra espiritual. Wir sind im Thema der seelischen Kriegs oder des geistlichen Kriegs. Estamos en conflicto entre el reino de la luz contra el reino de las tinieblas. Wir sind im Konflikt mit der Herrschaft des Lichts und der Dunkelheit. Y más específico, la iglesia de Cristo contra Satanás y sus huestes. Um das genauer zu sagen, von der Kirche und Satan und seiner Anhänger. Estamos luchando por las almas de los perdidos, Wir kämpfen um die Seelen der Verlorenen. porque cada vez que un perdido viene a los pies de Cristo, Jedes Mal, wenn ein Verlorener zu den Füßen Christus kommt, es un alma que pierde el diablo y se enfurece con la iglesia. und es ist eine Seele, die der Teufel verliert und die in die Kirche eingeht. También hablamos que en Romanos 3:23 Wir sprechen auch darüber im Römer 3,23, que a causa de nuestro pecado dass trotz unserer Sünde estamos destituidos, apartados de la gloria de Dios. sind wir nicht einfach weg von der Herrlichkeit Gottes. Por lo tanto, se forman a veces malas ideas, Auch wenn so oft sich schlechte Ideen bilden, y es que toda la humanidad die ganze Menschheit, que no tiene a Cristo die nicht Christus hat, ya están condenados sind jetzt schon infiziert por el pecado que viven ellos. durch die Sünde, die in ihnen lebt. Y aquel que no conoce a Cristo Und der Christus nicht kennt, tiene la oportunidad hat die Möglichkeit, de salvarse sich zu retten, de esa condenación durch diese Infizierung zu erretten, al entregar su vida a Jesucristo. wenn sein Leben Jesus Christus hergibt. También vimos que esa guerra ya está vencida. Außerdem sehen wir schon, dass dieser Krieg schon gewonnen ist. La venció Jesús en la cruz y con su resurrección. Jesus Christus hat es am Kreuz besiegt und durch seine Auferstehung. Así que si yo pierdo alguna batalla en mi vida, Also wenn ich irgendeinen Kampf in meinem Leben verliere, esa guerra igual ya está ganada. ist es egal, der Krieg ist schon gewonnen. También vimos que por la victoria de Jesucristo, Also wir haben auch gesehen, durch den Sieg Jesus Christus nosotros somos más que victoriosos. sind wir mehr als nur Sieger. Así que entramos a pelear Wir gehen zum Kampf y ya ganamos und haben schon gewonnen, anticipadamente. vorher schon. Aparte de eso, Aber daneben el Señor nos dio toda la autoridad hat uns der Herr die ganze Autorität gegeben sobre Satanás über Satan y toda clase de demonios. und alle Klassen von Dämonen. Aparte de eso, Aber daneben el Señor puso el Espíritu Santo en nosotros. hat der Herr den Heiligen Geist in uns getan. Eso significa que puso su fuerza y su poder en nosotros. Das heißt, er hat seine Kraft und seine Macht in uns getan. Así que no hay excusas para vivir como perdedores. Also gibt es keine Ausrede, als Verlorener zu leben. Y aparte de eso, Und daneben nos dio también la armadura de Dios. hat er uns auch noch die Waffen von Gott gegeben. Y hoy vamos a continuar Wir wollen jetzt weiterführen. en Efesios 6, In Epheser 6, el verso 13, 13, si no me equivoco, dice que debemos vestirnos de toda la armadura. und da steht, bedient euch der ganzen Waffenrüstung Gottes. Toda la armadura. Der ganzen Waffenrüstung. Para que podamos resistir Damit wir widerstehen können y podamos estar firmes. und treu sein können. Eso significa también Das bedeutet auch, que si yo no me pongo toda la armadura, wenn ich mir nicht die ganze Rüstung anlege, me falta una pieza. fehlt mir etwas.
no puedo resistir al enemigo, Ich kann nicht widerstehen dem Feind, porque para resistirla necesito toda. weil um zu widerstehen benötige ich alles. Entonces no puedo resistir Ich kann nicht widerstehen y por lo tanto no puedo mantenerme firme. und ich kann nicht treu bleiben. Por eso es importante Deswegen ist es wichtig, que nosotros no vistamos con toda la armadura de Dios. dass wir nicht mit der ganzen Rüstung Fehler. Nos quedamos en el verso 15. Wir blieben im Vers 15. Dice, calzado los pies Eure Füße con el apresto del Evangelio de la paz. sollen für die gute Botschaft eintreten, Y die den Frieden aquí mit Gott verkündet. quiero que pongamos atención a una palabra. Und ich möchte, dass wir hier auf ein bestimmtes Wort aufmerksam sind. Calzados los pies con Also kaputt die Füße mit. Beschut. Calzados, ja, beschult. Con el apresto. Ja, beim Heer hat man gesagt, die Kriegsstiefel. ¿Qué significa apresto? Was bedeutet Apresto? Muchas Also veces Gefechtsbereitschaft. interpretamos mal esto Wir interpretieren das oft falsch. y a veces decimos, oye, cuando este hermano viene a mi casa yo siento una paz. Zum Beispiel, wenn der Bruder kommt zu mir nach Hause, da fühle ich einen Frieden. Y el otro dice, es que tiene puestos los zapatos de la paz, las sandalias de la paz. Und dann sagt vielleicht jemand, er hat die Kriegsstiefel an oder die Gefechtsstiefel. Frieden. Frieden, Entschuldigung. Kleiner Unterschied. Otras versiones de la Biblia traducen apresto como la disposición Andere Übersetzungen beschreiben das als die Bereitschaft, a proclamar el Evangelio. das Wort einzufordern. Dios habla hoy, la traduce como estar siempre listos a salir a anunciar. Also Gott sagt auch, dass wir immer bereit sind, um das zu verkünden. Así que estar vestidos con el calzado Also wir sind angezogen mit den Sandalen oder Schuhen. significa que yo debo estar dispuesto todo el tiempo a predicar el Evangelio. Bedeutet einfach nur, dass ich die ganze Zeit bereit sein muss, das Wort zu predigen. Y si nosotros no estamos dispuestos a predicar el Evangelio, Und wenn wir nicht bereit sind, das Evangelium zu predigen, estamos descalzos. sind wir Ohne Schuh. ohne Schuhe, descalzo, ja, barfuß. Muchas veces sufrimos derrotas Oft siegen wir nicht, porque simplemente no estamos dispuestos a compartir las buenas nuevas. weil wir einfach nicht bereit sind, die frohe Botschaft zu verteilen. Muchos no podemos resistir al enemigo Wir können dem Feind nicht widerstehen. simplemente porque no estamos dispuestos a abrir nuestra boca y predicar las buenas nuevas. Ganz einfach, weil wir nicht bereit sind, die frohe Botschaft zu predigen. Esto de aquí no es una opción. Das, was hier steht, ist keine Option. Dios a nosotros no nos da opciones. Gott gibt uns keine Option. Dios nos da a nosotros mandamientos. Er gibt uns Weisungen. El mandamiento es id y hacer discípulos. Das erste Gebot ist, geht und sei Jünger. Otro mandamiento es me seréis testigos hasta lo último de este mundo. Also seid Zeuge bis zum Ende dieser Welt. Me comí Jerusalén y todo eso, pero espero que lo sepa. Debemos predicar. Wir müssen predigen. Tenemos el ministerio de la reconciliación. Wir haben das Amt der Versöhnung. Y es reconciliar al mundo con Dios. Und das ist, die Welt mit Gott zu versöhnen. Pero si nosotros no estamos dispuestos a abrir nuestra boca, Aber wenn wir nicht bereit sind, unser Mund zu öffnen, no vamos a vencer. werden wir nicht siegen. Cada vez que yo evangelizo a una persona Jedes Mal, wenn ich jemanden evangelisiere y esa persona recibe a Cristo, und diese Person Jesus empfängt, estamos en batalla directa con el enemigo. sind wir im direkten Kampf mit dem Feind. Esta disposición a predicar las buenas nuevas Diese Bereitschaft, die frohe Botschaft zu predigen, es la única arma que tenemos en la armadura ist die einzige Waffe, die wir in unserer Waffenrüstung haben, que nos permite avanzar. ist voranzukommen. Así que el reino de Dios avanza Das Reich Gottes kommt voran, cuando la iglesia predica, wenn die
Kirche predigt. El problema a veces está Das Problem ist manchmal, que nos da miedo, dass wir Angst haben, nos da temor. dass es uns peinlich ist, Y creo que aquí saben que el miedo y el temor no vienen de Dios. dass es die Angst und die Furcht kommt nicht von Gott. Y como dice un dicho popular, Und wie ein bekanntes Wort sagt, la práctica hace al maestro. Praxis macht den Meister. Debemos empezar a practicarlo. Wir sollten einfach anfangen zu tun. Si quieres vivir en victoria, Wenn du im Sieg leben willst, debes ponerte también esta armadura. musst du diese Waffenrüstung anlegen. Empecemos practicando en nuestra casa. Wir sollten anfangen, bei uns zu Hause zu praktizieren. Si vives solo, es difícil, pero supongo que tienes esposo, esposa, Wenn du alleine lebst, ist das schwierig, aber ich gehe davon aus, dass du Ehemann oder Ehefrau hast. que tienes hijos, Du hast Kinder, tienes familia. Familie, Los niños, die Kinder. ¿cuántas veces descuidamos predicarle a nuestros niños? Wie oft vergessen wir unseren eigenen Kindern zu predigen? Le dejamos la responsabilidad a la gente de la escuela dominical. Wir lassen die ganze Verantwortung der Sonntagsschule. Cuando Dios nos hizo responsable a los padres por sus propios hijos. Obwohl Gott uns als Eltern für unsere Kinder verantwortlich gemacht hat. ¿A partir de cuándo debo predicarle las buenas nuevas a mis hijos? Ab wann sollte ich diese frohe Botschaft an meine Kinder predigen? Bueno, en realidad no hay una edad, Also in Wirklichkeit gibt es kein Alter. pero debemos ser astutos. Aber wir müssen bedacht sein. Debemos vigilar a nuestros hijos y cuidarlos. Wir sollten sie beschützen und beobachten. Y ahí nos vamos a dar cuenta de que hay algunas señales. Und da werden wir ganz schnell merken, da werden Zeichen sein. Por ejemplo, Zum Beispiel, si tu niño o tu niña wenn dein Kind le da vergüenza que lo vea desnudo, zum Beispiel peinlich ist, dass es nackt ist, esa es una señal. das ist schon mal ein Zeichen. Adán y Eva sintieron vergüenza de su desnudez. Adam und Eva war es auch peinlich vor ihrer Nacktheit. Si tú te das cuenta que tus hijos empiezan a mentir, Oder wenn du merkst, dass deine Kinder anfangen zu lügen, cuando tus hijos hacen algo malo y se esconden de ti, oder sie machen irgendwas Schlimmes und verstecken sich vor dir, o cuando los niños empiezan a echarle la culpa a otro, oder jemand anderen die Schuld zuschieben. no fui yo, fue papá. Das war nicht ich, das war Papa. Esas son señales que están allí en la palabra de Dios. Das sind Zeichen, die sind im Wort Gottes. Y nosotros debemos darnos cuenta cuando nuestros niños Wir müssen merken, wann unsere Kinder las empiezan a manifestar. sich zu festigen, wann sie sich festigen. Sabemos que llegó la hora de que ellos conozcan a Jesucristo. Dann wissen wir, jetzt ist die Zeit, dass sie Jesus Christus kennenlernen. Y no esperar traerlos a la iglesia para que alguien les predique. Und nicht warten, um die Kinder erst zur Kirche zu bringen, dass ihnen jemand predigt. Nuestros niños, nuestras familias, nuestros amigos, Unsere Kinder, unsere Familie, unsere Freunde, nuestro testimonio. unser Zeugnis. ¿Estoy viviendo lo que aparentemente predico todos los días? Lebe ich das, was ich jeden Tag predige? Nosotros sabemos que los domingos todos tenemos rostro de santos, Wir wissen, jeden Sonntag haben wir unseren heiligen Anzug an. pero en la casa, ¿cómo estamos? Aber wie sind wir zu Hause? Yo no lo sé. Ich weiß es nicht. Yo puedo responder por mí y por mi familia, Ich kann für mich und meine Familie antworten. pero ¿cómo estás tú en tu casa? Aber wie bist du in deiner Zuhause? ¿Cuál es tu vocabulario en tu casa? Wie ist dein Wortschatz zu Hause? Porque aquí siempre hablamos cosas bien bonitas, el Señor te bendiga. Weil hier reden wir immer schön, der Herr segne dich. Pero en la casa, mira el idiota de mi marido. Aber zu Hause, ach, guck dir mal diesen Idiot von Ehemann an. Este no me entiende. Der versteht mich nicht. Y empezamos a decir grosería 1, 2, 3, 4. Und wir sagen unschöne Sachen 1, 2, 3, 4 und noch viel mehr mal. Aquí todos colaboran, bueno, entre comillas, colaboramos y servimos. Also hier zumindest handeln wir miteinander oder helfen uns. Y en la casa, nada que ver. Und zu Hause habe ich nichts damit zu tun. Por eso, a veces, y me perdonan,
lo que voy a decir. Und deswegen manchmal, und entschuldigt mich, was ich jetzt sagen werde, Cuando nuestra pareja es incrédulo o incrédula wenn unsere Partner untreu ist y no quieren saber nada de la iglesia del Señor Jesús, und möchte nichts von der Kirche und von Jesus wissen, revisa tu vida, guck dir dein Leben an, porque tu testimonio, weil dein Zeugnis, tu manera de vivir en la casa, deine Art zu Hause zu leben, es el evangelio que tú le estás predicando a tu cónyuge. ist ein Evangelium, was du deinem Partner predigst. A ellos no les interesa escuchar la Biblia, le pongas un sermón y el internet. Es interessiert dich nicht, die Bibel zu lesen, du guckst dir das im Internet an, was du willst. Ellos se darán cuenta que el evangelio es real si nosotros vivimos el evangelio en nuestra casa también. Die merken, das Evangelium ist real, wenn wir es anfangen, in unserer Zuhause zu leben. El verso 16 dice, sobre todo, tomad el escudo de la fe. Und im Vers 16 steht, setzt den Glauben als ein Schutzschild ein. La semana pasada también les mencioné que todas las piezas de la armadura trabajan juntas. Und letzte Woche haben wir auch darüber gesprochen, dass alle Teile der Rüstung zusammenarbeiten. Sin fe, Ohne Glaube las otras no las puedo usar. können wir sie nicht nutzen. Yo las uso por fe. Ich nutze sie des Glauben wegen. Yo salgo a predicar las buenas nuevas porque tengo fe en Jesucristo. Ich gehe die frohe Botschaft predigen, weil ich den Glauben in Jesus Christus habe. Así que la fe es muy importante. Der Glaube ist sehr wichtig. ¿Qué es la fe? Was ist der Glaube? A mí me gusta una palabra sencillita, Mir- confianza. Was ist der Glaube? Mir gefällt da ein ganz einfaches Wort und das ist Vertrauen. Fe es confiar en Dios. Glaube ist Vertrauen in Gott. ¿Ustedes tienen personas de confianza en su vida? Hast du Leute, die in ihr Leben, also in dein Leben vertrauen? ¿Tienes alguien de confianza que tú dices, bueno, yo me voy de vacaciones y le dejo la llave de mi casa a esta persona? Hast du jemanden zum Beispiel, wenn du in Urlaub gehst, den du die Schlüssel gibst, weil du ihm vertraust? Y tú dices, yo le dejo la llave y cuando regrese de seguro le encuentro mejor. Und du weißt, wenn du ihm die Schlüssel gibst, weißt du, wenn du zurückkommst, sieht es wahrscheinlich noch besser aus als vorher. Porque tú confías en esa persona. Weil du in diese Person glaubst. Si llegara un pastor Wenn zum Beispiel ein Pastor kommt, que venga desde Australia aus Australien zum Beispiel, y me diga, tengo 30 años de ministerio, und hat 30 Jahre soy cristiano, vom Ministerium, ich bin Christ, yo no le dejaría la llave de mi casa, ich würde ihm trotzdem nicht den Schlüssel meiner Wohnung lassen, porque no lo conozco. weil ich kenne ihn nicht. Aunque sea pastor, tenga muchos años, no lo conozco. Auch wenn er Pastor ist und viele Jahre im Amt ist, ich kenne ihn nicht. Yo se lo confiaría a Nacho, por ejemplo, a Nacho lo conozco. Ich würde Nacho vertrauen, weil ich kenne ihn. Yo sé que algunos dicen, no, Dios mío, Ich weiß, vielleicht sagen einige, oh Gott, der nicht. pero yo se lo confiaría. Aber ich vertraue in ihn. ¿Por qué? Warum? Porque lo conozco. Weil ich ihn kenne. Y no lo conozco de hace 24 horas, Und ich kenne ihn nicht erst seit einem Tag, lo conozco desde hace tiempo. schon seit einiger Zeit. Hay una relación de amistad. Es gibt eine Beziehung, eine freundschaftliche Beziehung. Se desarrolla la confianza. Das Vertrauen baut sich auf. Confío en Él, Ich vertraue in ihn. tengo fe en Él. Ich glaube in ihn. Lo mismo es con Dios. Und so ist es mit Gott. Cuando tú no tienes fe, Wenn du keinen Glauben hast, cuando le estás pidiendo a Dios más fe, wenn du Gott um mehr Glauben bittest, es que tú simplemente no confías en Dios. heißt es einfach nur, dass du nicht in ihn vertraust. Tú le estás pidiendo a Dios, déjame confiar más en ti. Du bittest Gott, lass mich mehr in dich vertrauen. Y la fe no crece por la oración. Und der Glaube wächst nicht durch das Gebet. La fe crece es por la relación. Der Glaube wächst durch die Beziehung. Yo confío en Nacho porque ha habido una relación de amistad de hace tiempo. Ich vertraue Nacho, weil ich mit ihm eine Vertrauensbeziehung aufgebaut habe. Y yo puedo confiar en Dios Und ich kann in Gott vertrauen, cuando yo desarrollo una relación con Dios. wenn ich eine Beziehung mit ihm aufbaue Y lo conozco cada vez más. und ihn jedes Mal mehr kennenlerne. Y la próxima vez que tenga un problema, Und das nächste Mal, wenn ich ein Problem habe, yo digo, Dios me va a poder ayudar dann sage ich, Gott wird mir helfen können. porque conozco a Dios y sé que lo que Él promete lo cumple.
Und ich weiß, ich kenne Gott und alles das, was er verheißt, hält er ein. Porque conozco a Dios y sé que Él tiene el poder para hacerlo. Denn ich weiß, ich kenne Gott und er hat die Kraft, das zu tun, die Macht. Y porque conozco a Dios, puedo confiar total y plenamente en Él. Und weil ich Gott kenne, kann ich total in ihn vertrauen. Y yo puedo cerrar los ojos y decir, Dios, yo sé que tú te vas a hacer cargo, confío en ti. Und ich kann die Augen schließen und sagen, Gott, ich weiß, du übernimmst das und kann in dich vertrauen. Eso es fe. Das ist Glaube. Si quieres tener más fe, Wenn du mehr Glaube haben möchtest, estudia la Biblia lerne das Wort, studiere es y descubre a Dios aquí. und entdecke Gott hier drin. La oración ayuda, Das Gebet hilft, pero solo la oración no te va a permitir conocer quién es Dios totalmente. aber nur das Gebet wird dir nicht helfen, Gott besser kennenzulernen. Hay un texto, Hebreos 11:6, Es gibt einen Text in Hebräer 11,6. dice, sin fe es imposible agradar a Dios. Und in der neuen Leben-Version steht es, ihr seht also, dass es unmöglich ist, ohne Glauben Gott zu gefallen. ¿Cuántos son padres aquí? Wie viele sind Eltern hier? ¿Pueden imaginarse que su hijo o su hija Könnt ihr euch vorstellen, dass euer Junge oder Mädchen, les diga, yo no confío en ti, ich vertraue nicht in dich. tú nunca cumples lo que dices, Du hältst nie das ein, was du sagst. yo no sé si tú lo vas a hacer, Ich weiß nicht, ob du das tun wirst, was du sagst. yo no confío en ti? Ich vertraue dir nicht. ¿Cómo te sentirías? Wie würdest du dich fühlen? ¿Te agradaría que tus hijos tengan esa clase de confianza contigo? Wird dir das gefallen, dass deine Kinder so eine Art von Vertrauen in dich haben? Y lo mismo es que nuestros padres también nos los digan a nosotros, Und das ist das Erste, was unsere Eltern zu uns sagen. que nuestro padre o nuestra madre nos diga, hijo, yo no confío en ti. Wenn die zu dir sagen, Sohn, ich vertraue nicht in dich. Yo sé que eso es feo, Ich weiß, das ist schlimm. no nos agradaría. Das gefällt uns nicht. Y eso es lo que está diciendo aquí. Und das ist das, was hier steht. Es imposible agradar a Dios Es ist unmöglich, Gott zu gefallen, si no confiamos en Dios. wenn wir ihm nicht vertrauen. Amén. Amen. A veces no confiamos Manchmal vertrauen wir nicht, porque nos dejamos llevar muchos por los sentidos. weil wir lassen uns viel durch die Gefühle leiten. Los sentidos, el tacto, Ja, das Taktgefühl, el olfato, vista, achso, oído. Geruch, Nase, Gehör. Yo no sentí a Dios hoy. Also ich habe Gott heute nicht gefühlt. Yo no olí su presencia. Ich habe seine Präsenz nicht gespürt. Yo no vi nada extraño en la iglesia hoy. Ich habe nichts Komisches in der Kirche heute gesehen. No sentí un escalofrío que me da por acá en la espalda. Ich habe keinen kalten Hauch über den Rücken gespürt. Eso es vivir por los sentidos. Das ist Leben durch die Gefühle. Estamos esperando ver milagros, Wir warten auf Wunder. queremos tocar, sentir. Wir möchten anfassen, spüren. Así fue Tomás, So war Thomas, el apóstol Tomás. der Apostel Thomas. Si yo no veo a Jesús, Wenn ich Jesus sehe, si yo no le pongo los deditos ahí en la herida, wenn ich da nicht in die Wunde fasse, si yo no lo huelo a ver si sigue oliendo a muerto, wenn ich nicht rieche, dass er noch nach Tod riecht, si yo no lo escucho, sus palabras, wenn ich seine Worte nicht höre, si yo no lo veo. wenn ich ihn nicht sehe, ¿Mm? ¿Y qué dijo Jesús? was hat Gott Jesus gesagt? Bienaventurado el que cree Gesegnet sei der, der glaubt y no ha visto. und nicht gesehen hat. Bienaventurados los que creen Gesegnet seien die, die glauben y no se dejan llevar por sus sentidos. und nicht durch ihre Gefühle sich leiten lassen. Amén. El verso 17, Im Vers 16. el yelmo de la salvación. Jetzt reden wir über das Schutzschild des Glaubens. Oder den Helm, Entschuldigung, den Helm. La idea no es ponerse un casco ahí espiritual, Wir könnten uns jetzt hier einen geistlichen Helm aufsetzen. a veces se me viene esa idea, como les mencioné la semana pasada, Manchmal kommt mir diese Idee, wenn ich jetzt an letzte Woche denke, parecemos dibujos animados japoneses. dass wir so wie Anime-Figuren wirken.
Y estamos ahí orando, esperando que venga ahí mágicamente un casco sobre nuestra cabeza Wir sind da und warten, dass magischerweise auf einmal ein Helm auf uns y raufkommt un escudo todopoderoso. und irgendein Schild, ein mächtiges Schild. Pero eso no es lo que nos está diciendo la palabra de Dios. Aber das ist nicht das, was uns das Wort Gott sagt. Lo importante allí es entender qué es la salvación Das Wichtige, was wir verstehen müssen, ist die Errettung y estar seguros de nuestra salvación. und dass wir auf unsere Errettung sicher sind. Si tú no estás seguro o segura de tu salvación, Wenn du nicht sicher bist um deine Errettung, es muy difícil que te pueda proteger, ist das sehr schwierig, dass du beschützt wirst, porque tu misma inseguridad weil deine Unsicherheit, va a permitir que seas una presa fácil dass du ein leichtes Ziel bist delante de tu enemigo. gegenüber deines Feindes. Nosotros somos salvos Wir sind errettet, no por nuestras propias obras, nicht durch unsere eigenen Taten por lo que podamos hacer. oder was wir tun können. No es Es ist nicht por nosotros, wegen uns, sino por lo que hizo Jesús en la cruz. sondern was Jesus Christus am Kreuz getan hat. Él entregó su vida, Er hat sein Leben gegeben. derramó toda su sangre, Er hat sein ganzes Blut gegeben. y eso fue suficiente Und das war ausreichend, para que nosotros podamos disfrutar y tener seguridad de nuestra salvación. dass wir unsere Errettung leben können und sicher sein können. Y no solamente tenemos la salvación, Und wir haben nicht nur die Errettung, sino hay un montón de beneficios und es gibt eine unglaubliche Vielzahl von Vergünstigungen para nuestras vidas, für unser Leben. promesas, bendiciones. Segnung, Verheißung. Amén. Tener el yelmo de la salvación Den Helm der Errettung zu haben, significa también que yo entiendo qué es la salvación. ist auch gleichbedeutend, dass ich verstehe, was die Errettung ist. Si yo no sé qué es la salvación, Wenn ich nicht weiß, was die Errettung ist, es muy difícil que me pueda usarla como protección. ist es sehr schwierig, sie als Schutz zu nutzen. Yo debo entender Ich muss verstehen, por qué murió Jesús en la cruz, warum ist Jesus am Kreuz gestorben? por qué fue necesario, Warum war es nötig? por qué somos libres a través de su muerte, Warum sind wir durch seinen Tod frei? por qué somos vencedores a través de su resurrección. Warum sind wir durch seine Auferstehung Sieger? Si no conocemos esas cosas, Wenn wir diese Sachen nicht kennen, es muy difícil que podamos vencer en esta área de nuestra vida. ist das sehr schwierig, das als unsere Schutz zu nutzen. Esto de aquí no es nada nuevo. Das ist nichts Neues hier. Nosotros tenemos unos cursos de discipulado Wir haben Jüngerschaftskurse, donde todo esto está allí adentro. wo alles das besprochen ist. Nosotros suponemos que cuando se enseñan estas cosas, Wir gehen davon aus, dass wenn diese Sachen gelehrt werden, ustedes toman esos principios dass ihr diese Prinzipien nimmt y los aplican a su vida. und in eurem Leben hinzufügt. Pero algunos Aber einige no vienen como discípulos, kommen nicht wie Jünger, no vienen a dejarse discipular, lassen sich nicht disziplinieren oder belehren. estamos llamados a ser discípulos de Jesús. Wir sind berufen, Jünger in Jesus Christus zu sein. Pero algunos vienen a los cursos Aber es gibt welche, die kommen zu den Kursen y creen que vienen a la escuelita, und die denken, die gehen zu einer Schule vienen como alumnos nada más. und kommen als Schüler, mehr nicht. Vienen, se llenan la cabeza de conocimiento Kommen, füllen sich den Kopf mit Wissen y se van. und gehen. Dije, bueno, aprendí. Gut, ich habe das gelernt. Pero ¿cuándo lo vas a practicar? Aber wann praktizierst du es? Todo lo que se enseña en el discipulado es para practicar. Alles, was sich im Jüngerschaftskurs gelehrt wird, ist zum Praktizieren. Todo lo que se predica cada domingo es para salir de aquí y practicar. Alles, was sich jeden Sonntag gepredigt wird hier, ist zum Rausgehen und Praktizieren. Y cada tema que se trata en cada reunión es para que tomes los principios y lo apliques a tu vida. Und jedes Thema, was in im Treffen behandelt wird, ist, diese Prinzipien zu nehmen und seinem Leben hinzuzufügen. Nosotros al final del discipulado se hace un examen Und am
Schluss vom Jüngerschaftskurs machen wir einen Test. y algunos sacan 100. Und einige schaffen den. Pero lo importante no es sacar el 100. Aber das ist nicht das Ziel, 100% rauszunehmen. Lo importante no es que le saques 100 al hermano John. Das ist das Wichtige, dass du 100 vom Bruder Jon nimmst. Sino que tú le saques 100 a Jesucristo. Sondern dass du 100% von Jesus Christus nimmst. Que tú tengas buenas notas con el Señor. Dass du gute Noten mit dem Herr hast. Si no, Wenn nicht, de nada sirve que vengas al discipulado. ist das Es nützt nicht. also unnütz, dass du einfach zum Jüngerschaftskurs gehst. Debemos saber qué es justificación, Wir müssen wissen, was Rechtfertigung ist. santificación, Heiligung, la preservación, der Erhalt, die Bewahrung. que es nuestra vida nueva, Was ist unser neues Leben? la salud y la sanidad en Cristo, Die Gesundheit in Jesus Christus. la prosperidad que tenemos en Él. Den Wohlstand, den wir in ihm haben. Si yo no entiendo nada de estas cosas, Wenn ich das alles nicht verstehe, es hora de que aprenda. dann heißt das, lerne. No podemos ser hermanos que solo calientan las bancas, Wir sind nicht nur Brüder, die einfach nur hier auf der Bank sitzen, en este caso las sillas. oder in diesem Fall die Stühle. Dios quiere discípulos Gott möchte Jünger, que apliquen estos principios en su vida die diese Prinzipien in ihr Leben hinzufügen y que salgan de aquí und die hier rausgehen y en la próxima batalla und im nächsten Kampf sepan que ya somos más que vencedores. dass sie mitkriegen, dass wir jetzt schon mehr als Sieger sind. Vale la pena también mencionar el casco, Also es nützt schon den Helm, va en la cabeza, geht am Kopf, porque la cabeza es un campo de batalla tremendo. weil der Kopf ist ein großes Schlachtfeld. Y creo que no lo necesito explicar, creo que todos me entienden eso. Ich glaube, das muss ich nicht großartig erklären, das versteht ihr. En nuestra mente nacen los pensamientos, las ideas, In unserem Geist wachsen die Ideen, die Gedanken. pensamos las cosas buenas, Wir denken die guten Sachen, pero también pensamos cómo vamos a pecar la próxima vez. aber wir denken auch, wie werden wir das nächste Mal sündigen. Por eso es que la mente es un campo de batalla. Weil deswegen ist der Geist ein Schlachtfeld. Y si queremos vencer en la mente, Und wenn wir im Geist siegen wollen, nuestra mente debe estar llena de las cosas de Dios. muss unser Geist voll mit den Sachen von Gott sein. Si la lleno de violencia, Wenn ich sie mit Gewalt fülle, de pornografía Pornografie y de cosas que no son del agrado de Dios, und Sachen, die Gott nicht gefallen, en vez de tener un casco, statt einen Helm zu haben, voy a tener un colador de espagueti. habe ich ein Spaghetti-Sieb. Sí. Y eso no es lo que Dios quiere. Und das möchte Gott nicht. Que venga un pensamiento del enemigo Dass ein Gedanke des Feindes kommt y entra pero derechito a la mente. und der sofort in die Gedanken geht. Los ojos, Die Augen, nuestros lindos ojos, unsere wunderschönen Augen. ¿qué están mirando nuestros ojos? Was sehen diese Augen? ¿Qué clase de película? Welche Art von Film? ¿Qué clase de videojuego? Welche Art von Videospiel? ¿Qué clase de revistas o libros? Welche Art von Zeitschriften und Büchern? ¿Qué clase de páginas de internet? Welche Internetseiten? ¿Qué fotografías? Welche Fotografien? ¿Qué estamos viendo? Was sehen wir? Debemos tener mucho cuidado con lo que estamos mirando. Wir sollten sehr aufpassen auf das, was wir uns ansehen. Está científicamente comprobado Es ist wissenschaftlich bestätigt, que todo lo que vemos dass alles, was wir sehen, queda grabado en nuestra mente bleibt in unserem Gedächtnis. y en algún momento sale. Und irgendwann kommt es raus. Cuando te dice, "Ay, yo soñé un sueño medio raro", Ich habe irgendeinen komischen Traum geträumt. a veces son tantas cosas que tenemos en nuestra mente y algunas van saliendo por ahí 10 años después, 3 años después, Es gibt so viele Sachen, die wir in unserem Gedächtnis haben und irgendwann 3 Jahre, 10 Jahre später kommen sie raus. pero están allí. Aber sie sind da. Y la única manera de sacar lo malo Und die einzige Möglichkeit, das Schlechte rauszuholen, es metiendo lo bueno. ist, was Gutes reinzutun. Así que tenemos que aprender a discernir entre lo bueno y lo malo. Das heißt, wir müssen lernen
zwischen dem Guten und dem Bösen zu unterscheiden. Y cuando digo aprender a discernir, Und wenn ich meine, wir müssen unterscheiden lernen, no vamos a orar ahora por el don de discernimiento. werden wir jetzt nicht um die Gabe der Unterscheidung beten. La palabra es para discernir. Das Wort ist zum Entscheiden, Cuando unterscheiden. aprendes la palabra, aprendes a discernir entre lo bueno y lo malo. Wenn du das Wort lernst, kannst du unterscheiden zwischen Gut und Böse. Cuando no tienes suficiente palabra Wenn du nicht genügend Wort hast y no sabes, und nicht weißt bueno, Dios te manda el don de discernimiento porque dice, pobrecito, el pobre le falta conocimiento. und er dir aber die Gabe der Unterscheidung schenkt, aber du zu wenig Wissen hast oder Erfahrung in Gott. Pero Dios no quiere que vivamos de las obras, Aber Gott möchte nicht, dass wir in den Taten leben, sino que vivamos preparados. dass wir vorbereitet leben. Y la última pieza que me gustaría mencionar, o que vamos a mencionar hoy, está en Efesios 6:17. Und das Letzte, was wir jetzt gucken, ist in Epheser 6:17. Al final dice, y la espada del Espíritu, Und das euer Schwert. Und dann nimmt das Wort Gottes, euer Schwert, das der Geist euch gibt. que es la palabra de Dios. Was das Wort Gottes ist. La espada Das Schwert. La idea Die Idee, que está a veces entre los cristianos, die Idee, die manchmal in den Christen ist, que si un hermano no carga su Biblia, wenn ein Bruder seine Bibel nicht bei sich hat, el hermano está desarmado totalmente. ist unbewaffnet der Bruder dann. Y a veces te dicen, hermano, ¿dónde está su espada? Und dann sagen sie manchmal, Bruder, wo ist dein Schwert? ¿No? Hay unos que cargan es corta uña porque cargan una Biblia así chiquitita. Und es gibt welche, die immer irgendwas mithaben, egal ob wie klein. Pero la palabra de Dios, Aber das Wort Gottes, aquí en Efesios 6:17, aber hier in Epheser 6:17, no se refiere a cargar la Biblia para todas partes, beinhaltet nicht, dass man die Bibel überall mit hinnehmen soll ¿no? A cargarla aquí bajo el sobaco. oder unter seinem Arm trägt die ganze Zeit. Así entramos la mayoría de los domingos. So nehme ich die meisten Sonntag. Algunas Biblias ya están moldeadas con el porte Es de la gibt sogar axila welche Bibeln, die haben da schon so einen Abdruck vom Arm. y ni les cuento el olor que cargan. Lieber möchte ich nicht den Geruch beschreiben. Aquí Hier hay una palabra, gibt es ein Wort, o mejor dicho, en la Biblia oder besser gesagt in der Bibel. sabemos que el Nuevo Testamento fue escrito en griego Das Neue Testament wurde in Griechisch geschrieben. y cuando se traduce palabra, Und wenn es Wortübersetzung gibt, en griego hay dos palabras. En Griechisch- Palabra. in Griechisch gibt es immer zwei Wörter für Wort. Una es logos Die eine ist Logos y la otra es rema. und die andere ist Reba. No se la necesitan aprender, pero Die müsst ihr jetzt nicht lernen. logos Logos es toda la palabra escrita, ist das ganze geschriebene Wort. ¿no? Cuando andamos con la Biblia, andamos con el logos de Dios. Wenn wir mit der Bibel reinkommen, kommen wir mit dem Logos von Gott rein. Pero aquí en Efesios 6:17 Aber hier in Epheser 6:17 dice que la espada del Espíritu, ist das Schwert des Geistes. que es la rema de Dios. Ist die Rema? Rema. Rema, ja. Rema, das Rema, griechische Wort Rema von Gott. Ese rema significa Dieses Rema bedeutet no toda la palabra, nicht das ganze Wort, sino es una palabra en especial que está aquí, sondern ein spezifisches Wort, was dort drin steht en la que yo he depositado mi fe und in die ich meinen Glauben gesetzt habe. y yo creo en ella. Und ich glaube in dieses. Y cuando yo creo en ese versículo, en esa palabra, Und wenn ich in dieses Wort, in diesen Vers glaube y yo estoy pasando por una situación difícil, und ich durch eine schwierige Situation gehe, yo me acuerdo de este texto dann erinnere ich mich an diesen Text. y tomo ese texto como lema, Und ich nehme dieses Wort wie Lema, como una bandera, wie eine Fahne, como una espada, wie ein Schwert. y me defiendo por la situación que estoy pasando. Und ich verteidige mich in dieser Situation, die ich durchgehe, durch die ich gehe. Y entonces,
Si estoy en problemas económicos, Also wenn ich zum Beispiel in finanziellen Schwierigkeiten stecke, tomo esa palabra donde dice Pablo dann nimm das Wort, wo zum Beispiel Paulus sagt, que sé vivir en la abundancia y en la escasez. er lebt in Überfluss. Überfluss und Mangel. Pero todo lo puedo en Cristo que me fortalece. Aber alles kann ich in Gott, was mich stärker macht. Que no debo preocuparme, como dice Mateo 6, Also ich muss mich nicht Sorgen machen, was in Matthäus 6 steht. ¿qué me voy a vestir? Was soll ich anziehen? ¿Qué voy a comer? Was soll ich essen? ¿Dónde voy a vivir? Wo werde ich leben? Busca primero el reino de Dios y su justicia, Such erst das Reich Gottes und seine Gerechtigkeit y todo lo demás será añadido. und alles andere kommt von Entonces, cuando tú descubres esas verdades Also wenn du diese Wahrheiten entdeckst y confías en esos textos de la Biblia, und du in diese Texte der Bibel glaubst, allí se está convirtiendo en una espada. dann verwandelt sich das in unser Schwert. Pero yo no tengo espadas a mi disposición Aber ich habe kein Schwert, si no conozco las promesas de Dios, wenn ich die Verheißung Gottes nicht si kenne. no conozco las bendiciones que he heredado Wenn ich nicht die Segnung kenne, die er uns gibt, por lo que Jesús hizo en la cruz. was er im Kreuz getan hat. Así que el conocimiento es muy importante. Also bedeutet das, dass das Wissen oder die Kenntnis des Wortes sehr wichtig ist. Y a veces pensamos que la batalla espiritual Und manchmal denken wir, dass der geistliche Krieg solamente se da en oración. nur in Gebet, Y hay iglesias donde se reúnen una hora especial para hacer guerra espiritual. es gibt zum Beispiel Kirchen, wo sie sich eine Stunde treffen Y es als geistlicher Krieg. solamente orar y orar y orar y orar bueno, no les cuento lo que hacen. Und da gibt es nur beten, beten, beten und was weiß ich noch. Y orar es parte de la armadura, Und beten auf jeden Fall ist Teil der Rüstung. pero no es toda la armadura. Aber das ist nicht die ganze Rüstung. Hay que vestirse de toda la armadura. Es bedeutet, man muss sich die ganze Rüstung anziehen. Si yo dejo el resto de la Wenn ich den armadura, Rest weglasse, estoy desarmado. bin ich ungeschützt. Hace unos meses atrás Einige Monate vorher estaba hablando sobre el tema si la salvación se pierde o no con alguien. ging es das Thema, ob sich die Errettung verlieren kann oder nicht. Y saqué mi Biblia, le saqué los textos. Mira, la palabra dice así, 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 así y así. Da habe ich schon die Bibel rausgenommen und habe gesagt, guck mal, das Wort sagt so und so und so. Él me dijo, Dann sagte er mir, mucha Biblia. sehr viel Bibel. Hermano, es mucha Biblia. Bruder, das ist viel, viel Bibel. La letra mata Die Schrift tötet y el espíritu vivifica. und der Geist ist verwirrt. Y yo dije, wow, qué espiritual. Oh, wie geistlich. Pero revisamos ese texto Aber gucken wir uns diesen Text an. y lo sacó totalmente de lo que quiso decir el apóstol Pablo ahí. Und hat es komplett anders gesagt, wie der Apostel Paulus das eigentlich sagen wollte. La letra que mata Das Wort, das tötet, es la ley ist das Gesetz, de Moisés. das Gesetz von Moses. Pero el espíritu Aber der Geist nos vivifica, nos da vida gibt uns Leben, Macht, por la obra que hizo Jesús en la cruz. das, was Gott am Kreuz getan hat. La Biblia tiene montones de versículos Die Bibel hat unglaublich viele Verse, donde nos dice que debemos meditar la palabra de Dios día y noche. wo wir das Wort Gottes Tag und Nacht studieren sollen. En el Antiguo Testamento era tan importante Im Alten Testament war das so wichtig, que hasta tenía que tomar parte de la escritura y pegársela en la frente y caminar con eso hoy para aprendérsela de memoria. so, dass man sogar teilweise Teile der Schrift sich auf die Stirn geklatscht hat und so lange damit gegangen ist, bis man sie auswendig konnte. ¿Qué tan importante es para ti aprender cada día la palabra de Dios? Wie wichtig ist es für dich, jeden Tag das Wort Gottes zu lernen? Yo viví hace unos años atrás en Wilhelmsburg. Ich habe vor vielen Jahren in Wilhelmsburg gelebt. Hay muchos musulmanes. Da gibt es sehr viele Moslems. Ellos mandan a sus hijos Die schicken ihre Kinder, a estudiar el Corán den Koran zu studieren. todos los días, Jeden Tag. 2, 3 horas al día. 2 bis 3 Stunden jeden Tag. Y la meta es que se aprendan de memoria todo el Corán.
Und das Ziel ist, dass sie sich den ganzen Koran auswendig lernen. ¿Cuántos de nosotros Wie viele von uns somos capaces de defender el Evangelio das Evangelium zu verteidigen delante de un musulmán? gegenüber einem Moslem? ¿Cuántos de nosotros se toma unos minutos Wie viel von uns haben einige Minuten, para dedicarle a la palabra de Dios? Gottes Wort zu? Si con unos Check. minutos sufrimos, Wenn wir schon mit wenigen Minuten leiden, imagínense 2, 3 horas cada día. stellt euch 2, 3 Stunden jeden Tag vor. Yo creo que esa es una bofetada para nosotros los cristianos. Ich denke, das ist eine Verheißung für uns Christen. Y nosotros vivimos en derrota, Wir leben im Kampf, nee, in der Niederlage. o mejor dicho, de derrota en derrota. Wir leben von Niederlage in Niederlage Y no vivimos de victoria en victoria, und leben nicht von Sieg in Sieg, porque nosotros somos cabeza dura weil wir sind ein harter Kopf. y no estamos dispuestos a esforzarnos, Wir sind nicht bereit, uns no anzustrengen, estamos dispuestos a ser valientes dass wir wertvoll sind y dedicarnos a la palabra de Dios und uns das Wort Gottes zu widmen y aprender und zu lernen, cuál es nuestra verdadera posición en Cristo. welche ist unsere wahre Position in Christus. Y les digo la verdad, Ich sage euch die Wahrheit. la batalla más grande del creyente Der größte Kampf des Gläubigen no es el diablo, ist nicht der Teufel, somos nosotros mismos. sind wir selber. Porque Cristo ya venció al diablo Weil Christus hat den Teufel schon besiegt y nos dio todas las cosas a nuestras manos. und hat uns alle Sachen in die Hand gegeben. Somos nosotros Es sind wir, que todavía no tomamos posesión de eso. die immer noch nicht Position eingenommen haben. Y Dios no lo va a hacer por nosotros. Gott wird es nicht für uns tun. Dios hizo su parte Gott hat seinen Teil getan y está esperando que nosotros hagamos nuestra parte. und er erwartet, dass wir unseren Teil erledigen. La próxima vez que tengas una tentación, Das nächste Mal, wenn du eine Versuchung hast, no te pongas a orar, Señor, dame fuerzas y poder. dann bete nicht, oh Gott, gib mir Kraft, gib mir Macht. Ya te dio todo, ¿qué más te va a dar? Er hat dir doch schon alles gegeben. Was soll er dir noch geben? Lo tuyo es huye de la tentación. Deine Aufgabe ist, der Versuchung zu widerstehen. Es que el diablo, Ist aber der Teufel. no, somos nosotros. Nein, das sind wir. Nosotros, lamentablemente, somos nuestro propio enemigo. Leider sind wir unser größter Feind. Y debemos esforzarnos. Wir sollten uns anstrengen. Ahí, lamentablemente, So ist es leider. no hay una frase mágica. Es gibt keinen magischen Spruch. Porque decimos, iglesia, pase adelante, vamos a orar por usted y le vamos a poner las manos y le vamos a bañar con aceite. So, es geht nicht jetzt hier, komm nach vorne, die als Kirche beten und legen dir magisches Öl auf. Eso no funciona. Das funktioniert nicht. Si tú no llegas a tu casa y estudias la palabra de Dios Wenn du nicht nach Hause kommst und das Wort Gottes studierst y estudias todas estas piezas de la armadura, und alle die Rüstungsteile studierst, vas a seguir derrotado en tu vida. wirst du besiegt werden in deinem Leben. Y no quiero que salgan de aquí con la cabeza cabizbaja, por supuesto, Ich möchte nicht, dass ihr jetzt hier den Kopf hängen lässt, wenn ihr rausgeht, porque nosotros no estamos derrotados. weil wir sind nicht verloren. Si Dios nos pide algo, Wenn Gott uns etwas bittet, es porque Él confía en nosotros ist es, weil er an uns glaubt y porque sabe que sí somos capaces de hacer esto. und weil wir es fähig sind, das zu schaffen. Sí podemos vivir en victoria. Wir können im Sieg leben. Teóricamente ya estamos en victoria. Theoretisch sind wir ja schon im Sieg. Nuestra posición es de victoria. Unsere Position muss der Sieg sein. Es hora de que caminemos en esa victoria. Es ist Zeit, in dieser Sieg zu gehen. Así que sí se puede, Also, wir können. hagamos nuestra parte Wir müssen unseren Teil tun y confiemos en Dios, und in Gott vertrauen. porque Él siempre hace su parte. Weil er macht immer seinen Teil. ¿Mm?
Vamos a ponernos de pies, Lasst uns bitte aufstehen. vamos a orar. Lasst uns beten. Y les voy a invitar a que oren allí solitos. Yo creo que cada uno conoce su propia vida. Und ich möchte, dass jeder in euch geht. Jeder kennt sein eigenes Leben. Yo no puedo decirle, mire, oren con el otro para que le cuente confiésate. Und ich möchte jetzt, du musst jetzt nicht mit dem Nächsten beten und deine Vertrauen erzählen. Tú conoces tu vida, tú conoces tus debilidades, Du kennst dein Leben und deine Schwächen. tú conoces en qué áreas el Señor debe darte más fuerza. Und du weißt, in welchen Bereichen deines Lebens du mehr Kraft brauchst. Tú sabes también cuál son las cosas que has aprendido de Dios Und du weißt auch, was sind die Sachen, die ich von Gott gelernt habe. y que hasta ahora no estás practicando en tu vida. Und welche du davon bis jetzt in deinem Leben praktizierst. Y te invito a poner todo eso delante de Dios, Und ich möchte, dass du alles das vor Gott tust. que le ruegues que te perdone por las fallas, Dass du darum bittest, dass er dir vergibt um die Fehler. que te dé la fuerza para hacer lo correcto Damit er dir die Kraft gibt, das Korrekte zu tun. y que el Espíritu Santo te siga guiando a su verdad Und dass der Heilige Geist dich zu seiner Wahrheit führt. para que puedas no solamente descubrir nuevas cosas, sino vivirlas. Dass du nicht nur neue Sachen entdeckst, sondern sie auch lebst. Amén. Amén. Vamos a orar. Lasst uns beten.